Ndikulandireni program imene ya Tionenso, program yosangalatsa, program imakhala ndi nthawi yoti muone ndithu mapulogalamu osiyanasiyana amene anaonetsedwa mbuyo mpompano pa Mibawa Television. Nthawi zonse mmakhala ndine Yankho Kachingwi. Bwanji mukhale pomwepo muone kuti lero ndakutengerani zotani. Ndikukhulupirira zoti mwayitanizana aneba aja, mwayitana kuti ayi, programu ijatu yayambikawo kuti tionenso mapulogalamu osangalatsa. Bwanji tiyambe programu yale ndi programu imene ya Moyenda. Kodi Wellington Kuntaja anatengera kuti mbuyomu? Tatiyeni tionenso. Anthu akuluakulu amene akuona kuti akuthyola tiyi, sichoncho akuluakulu? Tabwerani kuno inuyo ndi amene muli kwanu kuno. Ndimawuza anthu akuluakulu kuno kuti akuti kuno kumatchedwa kuli mwala wa nthunzi. Ndithu, ndiyo. Ndikupera kuti ndi umene udi, eti? Umene uwu ndithu. Ambuye, tatiuzani bwinobwino, kodi mwala umene unatchuka chifukwa chani? Umene uwu ndi mwala wa nthunzi. Kuti uzikhala mwala wa nthunzi, choncho iyi ndi kampani yana Ming'omba. Yana Ming'omba. Ndiye mwala wa nthunziyu ukuyimirira kampani imene mukuiona ya Kamfoziyi. Komano poyambapo pawapezeka kuti imene tafika panopa, bwezi pompano mukuona wisi kapenanso mvula imene kutani ndikugwa, malo amene wanali a mizimu ndithu. O, unkatuluka nthawi imene pakatuluka Choncho usi. Umatuluka usi. Apa pagobedwa apa, timatenga mwala ndikugogodapo, tinayikapo ndalama kuzungulira mwala uja kuti zatulukire apa, zimalephereka. Uwu? Umene uwu. O, ukayika ndalama. Kuyika ndalama pamwamba apa, ndikugogoda, ndiye ndikuyamba apapa apa. Uli wong'ono chonchi? Uli chonchi chimene ulilimu, suna chepe, suna kule saizi achi nditi. Kuyambira kale wakhala uli Kuyambira kale chonchi. ni momu. Ndiye ukayika ndalama kuti Tikayika uzungulire. ndalama apa ndikugogoda apa kuzungulira apa kuti tifika apa, zimakanika. Oh. Zimakanika. Olo zimakanika pano? Olo panopa zimakanika. Koma nanga ndiye nthunzi yonse kutuka kuti bwanji? Nthunzi singatuluke chifukwa chena kuti izozi ndi imene tikuna kuti ni mzimu, miyalawa ya mizimu. Mwina masiku ano anthu achuluka odutsatutsapo. Mabweredwe akanakhala okhala ngati iniyo mwabwera mokula mtima, Akalekale. sibwezi zili chonchi pano, ndipo sitikanayima pano chonchi. Choncho asitalipokonza msewu, akwanisapo ni kunyamulapo mwala umenewu kukausiya kumulanji. Mamapo mwabwera nawo peza uli pati? Uli pomwepo. Uli pamene papa. Maluwa mukaonedwa ndi ozalidwa, sonza kuti ni mwala olemekezeka, mwala wa mizimu. O, amati kuchosa umenewu? Eh, ndikukuuzani. Sikuti amangokankhira pafupi? Samaukankhiranso pafupi iyayi. Anakausiya kumulanji. Anakausiya kumulanji. Unapezera wabwereranso. Wabwera pano. Ine ndikukuuzani, ndine piyaso ndi Chimwaza ochokera muzi mwa Mberuko. Ndikunena zenizeni, nabadwa konko. Ambuye mulungu, ndinu piyaso? Ndithu, chimozimozi. Oh, ambuye, ndizoona nini ambuyezi? Ndizoona ndithu. Eh? Mwala umene unanyamulidwa maulendo angapo, kausidwa mwa kumulanje, ndikubwereranso pati? Kuchosa ndithu. Ya, ndikuchosapo ndithu, ndikubwererapo chani mwalawo. Kupeza uli pomwepa. Ya, ana asukuluso amadusa mmenemu, ananena na chipongwe chawo ulendo amapita kumulanje uku. Osa nakasegula mimba kuti kumene ataunyozanyoza mwalawu. Na ambuye sindonyoza. Kuteko mwalawu umangopepukapo uwona chonchi, kwa mwalawu ndithu uli ndi mizimu yake ndithu. Oti kuti unyoze pano ukatseguka mimba. Basi. Iya, ina ayi sindinyoza. Ndiye muzoona anaulemekeza, kuwakira bwino. Taona anawakira bwinobwino. Maluwa bwinobwino. Oh. Panali kanjira pamene kamadusidwa mwala anali amenewo. Oh, anachita bwino, anakonza ndanaboma. Iya, amene akampani kuti ati usamti ulemekeze mwalawu. Tikuona pali njero adi apa. Aswana wake ndi asitadi usopano una poulemekeza kuti Oh, atautenga kupita kausiya kumulanje. Iya. Anaona kuti Ndikwera anaona ndizukanika ndango tingopasa ulemu. Asasegule mimba so iyayi. Ndikuzunguza bwinobwino. Oh, apa zangokhanga zangomerera. Apa zangomerera. Nanaika maluwa bwinobwino. Amene anali Ndipo mtundani. muyang'anise bwinobwino maso, mphuno yake. Kutoko choncho pamene mukuoneramo. Chipumi. Ichi ni chipumi. Chioneka kuti Inu tili limodzi. Tsopano mmene mukuonera chipumi chonchi, ili ndi diso. Ili ndi diso. Ationeka ngati nyani. Ndikukuwuzani, si nyani koma ni mzimu ndithu umene uwu. Koma ni mwala. Choncho ichi ni mphuno ngati iyi ili Ngati apa. aka. Tili limodzi mukumva inu. Tsopano patera Awa masaya. Eya, masaya ndenda amenewa. Ube. Patera mphuno ndi pati? Apa. Mominira ndumu. Mominira. Choncho uni mulomo uli apawo. Uli apawo. Mukuona mbuye? Ichi ndiye chimutu ichi. Ndiye mutu umene Ndi anthu usopano. amafuna azichotsa mutu. Amafuna azichosa mutuwo, ndiye poona kuti mutu usungachosedwe iwo ni mzimu. Anthu akabwera pano moyesa amamva nawo mate muje ni mavuto. Ambuye zoonadi. Ndithu. Ugoneka ndiye chipumi ichi. Ndithu. Awa maso awa. Maso amene wawa apamuona poboka pakukhanga pakumpika. Ndiye Tikafuna dazi limene kupempha, munthu wamkulu. tikafuna kupempha. Kugogoda pamutu pa munthu wamkulu. Ndipo anthu amapemphaso mvula pompano, mvula ndikugogoda papirizi chonde mizimu sizili bwino, mvula mamache nkubwera. Ambuye, programu ya Moyenda ndiye nkhani yake makhala imeneyo, ndipo ine ndakhala ndikumadusa umu izi makamaka zokhuzana ndi nkhope zine sindikaziganizira fa zikuonekadi kuti uwu ukuoneka kuti ndithu ndi chipumidi ichi. Maso ake ene munthu amene wawo akuona ndithu ichi ngati ichi masaya awo mokwera mphuno mwati umu ndithu mmene mominira mmene mumu ichi changu mominira ni mmene uwu ni mulomo uwu. Mwara wake amakokutenda ona ndiwo eti wakhala ngatiwo tautengana mbwe ndiye mukamagogoda mmatichani kuyankhula kwake amagogoda pamenepo mmatichani mbwe mazungulira mmenemu mafika mpaka napo mmanenera mbwe tanenerani bwerako iweyo umwala upo yambapo mene timapanga ife machita inu timapanga chonchi osalemba mwala uya apa ndiye timatenga kobiri tikukhazika apa choncho lero zikanakhala kuti munabwerera nzeru zimenezi tikanazisata tawo pakuti mukamapita mutisha pa mavuto ndiye tingopanga zotina kuti mumvesese ndingomva muiuze mizimu kuna kuti ine si mwano ndikungofuna kuti Amalawi adziwe kuti kuThyolo kuli mwala ambuye ndi auze mizimu ine ndikukuzani mzimu ine mwana wanu ndithu obadwira kuno kuThyolo ine piyaso ni chimwaza obadwira mwambe iluko momu ndikuuza anthu apo sazindikira kuti uli mwana wa mzimu si mwano pepani timayika kobiri apa kwazisa anthu ndiye timagogoda ndiye tikachoka pano timayamba ni muluzi kufika apa pamene patachita makipa kungolimba mtima kuti tizipita uko apapa pazakhala kuti pali apo mpaka nakumachezera zomwe zikoma apaso adumphapo osapapeza iyayi pamene pa osamapeza pamene pachifukwa kuti kuzungulira chinthu chachikulu mzimu osachipezaso ichiya osatheka choncho kuyimira kumaso choncho apa tangochita mwayi kuti maganizo athu anali omwewa ona kuti tingofunsa tiziwe koma tikanabwera ndi kuyesa sitikanayibaso ndi mwala wa mzimu mwala wa mzimu ayambuye sinimaziwa ndakunyadirani kwambiri ambuye ine mwipemphe mizimu indikhululukire zikomo kwambiri mwandiuza kuti asitada masegula mimba chabwino ine chonde mizimu isantsegule mimba mizimu sikusegula mimba palibenso kusegula mimba. Ena nkumada apo kuti zilipo mdziko mwathu muno mdziko mwathu muno ndi zinthu zambiri ndithu zochititsa chidwi tenti ziyenda malo osiyanasiyana malo ngati amenewa pompa pa Thyolopa zikuchitika ndithu mwala umene ulipo pitani ndithu mukaone. Tipitire ndi programu yathu yationenso ndikuonanso programu imeneyi sewero limeneli makamaka la ching'aning'ani. Ching'aning'ani nthawi zonse simungamumvetse zochitika zake zochitika muzo la ching'aning'ani zimakhala ndithu zochititsa chidwi zosangalatsa zophunzira kuphunzirapo kenaka kena nkupata kuti koma munthu ndithu wabwinobwino akhoza kupanga zimenezi ndiye ching'aning'aniyo. Bwanji ndionenso limeneli m'mbuyomu kuti munali zotani. Masera ndimafuna ku bed Ching's amakhala kunoko Ching's akhala kuno Uchokera kuti? Kuntunda uko. Kuno sikulibe bed ochinze kulibe. Aching'aning'ani. Ondana kuzoti zinawo ndimene. Ndi zina mene timati tikakhala kumacheza timayitanira kani. Umacheza ndiwo. Pena ndi chibwenzi changa. Oh, iweyo. Chibwenzi chako iweyo ndi abambo amene achayo chibwenzi chako. Tilipo angati? Kumbe manyazi. Ndio ukafikira kundiuza ine zono ndifuna be, ndifuna chimze ineyo. Ukundiziwa ineyo? Maziwa sina bwenzi. Yeah, ndikufunsa kuti ukundiziwa ineyo. Usabwera ninkhani apa izira. Ineyo ngoti aching'aning'ana ndi pasamimba. Ndiye timakhala tikumana masiku osiwa ata masiku atatu. Wayenera ndiwe kupasidwa mimba. Ndipo sunadi mimbayo ndiyo yoyamba kasala ndi matenda. Matenda? Ndatenga soti. Iwe mimba waitenga kuti? Iwe kuzakhala kuno ndiye nkhupere Kuzakhala kutiko? Kuzakhala kutiko? Oh. Ukhale patipo. Pati pamene utakhale iwe. Iwe ndamenyatu ine anthu uyotu ni mwana undipulisa ngozi. Wangu. Undipulisa ngozi tu iwe. Musiwa sina bwati tikangane. Ndiye ndikuuza uli undipulisa ngozi. Tigwirizane. Ugwirizane ni ndani? Ugwirizane ni ndani? Iwe ungalimbe mtima zonena une kuti ndikhale nyumba makazi awiri kunena iwe. Kana muna Nchumidwa ngati iwe. Kusila ine ndikukhala chibwezi. Ndiye ndisalimbe mtima kukhala nyumba kufanya. Iwe ndimaso unachita kwasekerera. Mwana wang'ono ngati iwe ungakhale ndi abambo. Okay, amacho kundifunsa ndi mafani ndani. Iwe umati ukwasekerera umati Mimi pamene ndipita naye kuti. Mukweza mimi upita nayo kwanu. Walo waso nyumba ndi wapo. Nyumba mwanya. Tapita. Ndikumenya. Patipo usakhale sopa pati. Pa. Tiyo. Ni mimba yakoyo. Koma ndi mndazo wachita. Tiyo ni mimba yakoyo usakhale so nyumba mwangaimo. Iwe ufuna ndiphulise ngozi? Ngozi yachani? Amuna amene andiphulisa ngozi. Oh, iwe si umafuna. Si umafuna. Mwana ngati mutamaje kubwera wavala chindi. Oh, kukana mamuna ndi chimo. Nje ukhalira zomwezo. Uchokera ku school. Nje umati. Kodi yeah, bwera. Achi bwanji oticha. Yeah, ndibule ngasi mkungoti. Achi bwanji oticha. Yeah, papa mbe. Mwamva. Yeah, so kono ababa suri kapela tukupanga tukaeza bezo tu ya eti. Usaone ngati ndikukopa. Usaone ngati ndikukopa. Iwe ngati ili misala, kamimba ikuzunguza mutu. Panopo ndikhozo kanje mangisa wapa. Iya, sono apaluza makoko. Iwe lisina bwe tukwanire ni mkazi wako uno hapa. Ndipo zaka nyumba muno. Maisha ndo zote kandi basamimba zaire. Oh, kodi ino hapa. Uyo hapa sikundiziwa. Ndiana wataliseni. Oh, ndiana watu ndwa. Iye iwe ndiwani salota nganyamuka koko kubera kunoko uzana kuti womba samimba. Ndiana watu ndwa. Musankhule chibwibwitu mwamba. Mumandiziwa so pacha mwamba. Mwamba. Kusukubwa. Kwata. Uzawadi kwa tani ngasuma puzi. Zapeza ni pasukuru. Che ndikale tukae basi nakati wewe. Kala ngati tukulupanga. Che nakakhale uko. Nakakhale uko kale ndake tukakhale uko. Ngombe mukusumbuzo. Mbeza ni mwana waje wana bado basi. Mwaona zimene wabwerera amene iyi. Eh, ni mwana mzimu mpeseza ni mwana uyu. Mwana wa mtundu wanji ngati munthu ali ni mimba ndeni mwana wa mtundu wanji yeye. Mwana wa mtundu wanji ali ni mimba. Inu ndio mai yache. Inu ndio mai yache. Mesa mimba sasa mimba kwa hiyo. Mimba yako pasa ndani. Tapita wakhale uko. Yakhala iyo satapita wakhala kaye pansi. Iwe. Upanduze za. Iya inu. Iwe mimba iya isieni. Isieni za jani naniso musayafule ababa zisieni. Inu akongosi. Inu yuzo kuti yali mimba mwazi walite. Iya. Iye wandibeza ababa ntangukhala wangufikira ababa Chims alipo, Be alipo, ndeni kuti Chims ndenda Be. Ati awawa ndi Chims. Ati kumene amakhalako amapanga awawa Chims amapanga awawa Be. Chims. Chingani ngani. Ndani ndiye Chims. Iwe ndiye mali Chims kumamunena awa kuti awa chingani ngani. Sasa mamuna wanga. Iwe chakuyelesa masundi chanu komeka tima ulizi mano patuna mesha ni mamunanga iwe zona mamuna kwanga kale ye bwino Iwo amna manifestation ine ngakhankazi wawo. Ndiye nachivomereza ndamuna. Anachivomereza ndani? Kwani ulisandile yani? Akupita mweyi. Za klasi yanga sizugwiza ndi pa. Iziwiya ngatubatha mwachidamula uzoyankha woma ine tsula ndivulire. Ine tsula ndivulire. Iya isizina. Musayankhe. Mwasiya kumana sini mwana msamuya kule mungu. Ino ndiko mwana mwana chifo cha papa. Ye ndati mwana teka kuti kani yabwera nduyu. Wanena kuti ndabwera pano achinganingani alipasa chani? Alipasa mimba. Ndiye taganizani akazanu awa. Mwana uyoyo ndonena kuti inuyo mneneka kutenga polosa chisamaliro pa mwana uyoyo kumulimbikisa koma lero mwampasa iwe umakomedwa ndi chani kwa mimba zani kwati yatisa nyumba muna awiri. Munene kuti umakomedwa ndi chani kanali kambiri mbiri. Kale kukana ndio narenga banyi mimba. Kale kangati. Tsopano iwe usayele m'maso wayera kale m'maso watenga pathupi ndiye usayele m'maso kumala kwa mwachidamwa tikufuna tikuthandize. Iwe tazigenzile side ndilone mmenya. Kodi ono mukamenya mupulapo chani. Kumenya si uje. Tamufuseni mmene alili ali ndi zaka zingati. Ati akunena msandi 7 akupita mu 8. Ndiye ngati akupita mu 8 malo muziganizira sogolo lako kuti iweyo mawa uzagwire makolo kwaje pankono. Lero akukuthandizani makolo kwaje chifukwa ali ndi mphamvu. Makolo kwaje akazagonja amati ana inu muzagwire iwaja pankono. Si kuti muzagwira pankono kumayenda nawo iya. Koma akakafuna shuga kuti muzapase ndani. Chifukwa inu mwakula muzakhala mukuthamanga kukangana ndalama makolo ngati akwenda Ndipo ine iweyo galudu ndiweyo galudu ndiweyo iwe makaunda Ngati umasowa ndalama ndio ukatenge ambuya yako ngati awawo. Ndiso naso ndaniso Mungomuuza Ine nkhalibe mulibe. Musamukalipire ndikuuze chonchi amanena kuti nthawi imene watenga iwe mimbayi nkuteka kuti watenganso matenda opatsirana mugona koma iwe sukuziziwa chifukwa njira yake ndi imodzi yomwe. Kodi alamu. Mwina ndikuuzeni mosagubisirani. Wachita bwino kutenga mimba ifo watenga 2 in 1. Iwe ndine tizikakhala limodzi panzira ukalandira zolandira ndiye kumabwira. Usapyeso nkhani imene indi yako wapanga iwe zopusa. Iwe uli ndi makolo wako kutenza bwino bwino. Wachita bwino. Iwe ndine panzira kulandira aina makoto aja akapo makoto aja tizikabwera limodzi iwe. Kuti ukhulupirire. Chani. Chani. Munthu ingati watenga mimba sanapite kuchipatala kukayezesa inu muchiyeso sati mukambe zimene zimene. Mene anatenga mimba mwatengaso ndine kachilombo kumwe. Uzi wasu. Iwe. Uzi. Kapena ndikutulusire botolo lake. Tabwera. Hakuna mazama botolo langu ni. Uyo mene bali liyo organiza ono ali ndi chani amene wa. Chaona saizi ili iwe. Saizi yabwino kuphunzira, kulimbikira maphunziro. Ndile lero kuti tabwino lokochira. Mukachirira fisulatu. Kuma zoti kuli matenda afisula. Kona kuti munthu kuchira osada kuna zoti mamunthu. Muzinena kuti kuchirira mpeni saizi imene yangakhale kuti mwana wangono ngati amene ungakhale ndi bere ndi pakati. Ndifika kwa amayi yako. Musamuloterere za chabe. Iya itiye ndifika kwa amayi yako. Musamuloterere za chabe. Ndifika kwa amayi yako. Kuti inusu ndi chani? Iya usati kamodzi iya. Ibesi kubati yakaife. Usine khani kuti kana kamodzi. Inu mati kakhale kangati. Iwe mwana uteni mwana unena kuti muzi munomo ngati muli azibambo ifeyo ana ngati amene tiziyalimbikitsa apite ku sukulu kuti ana aja zatukule muzi uno ndere kumutsemba mwana uja kumtenga makagona naye kumpasa mimba chonja sakuno mimba imene yamukezo tachira akhala bwino bwino mwana yatu wang'ono mafupa ache sana kwime. Mafupa ache sana kwime mwana wani uze ni chonchi ndikuze ni chonchi makhati macheza ni moja takani chete mafupa chetu ndokwima ndiye ndikuze ni muzidikirira kumangiro. Muzidikirira mwana uja mwina kokachirako mwina mwana uja akachira kuchira kunkuchira kumwanayo ndikukhala wamoyo mwina mmayi uja ndikupitirira ndikumwalira vuto zonse zabwera kwa inu kuteka sokabereka mwana uja mwana womwalira kale kapena mwana ulume fa mwana uja ndi wang'ono kaone mnalaisadisebena pita mwezi uketoka njira kazingati mate yanu tu ndiacha osati matanga ndiyati kumalima anena kuti ziko muziziwe achabe ndipo zimene mapangiro ni mulandu ndanuso apongozi nthawi zina tizi zimachitika chifukwa pa nyumba apo chikhalidwe chanu mukuchisokoneza ngati mukuchisokoneza nyumba mo chikhalidwe chanu chifukwa chawo amatuka kupita kumakaona zina panja china chilichonse panopo ineyi ndikumachita panopo koma iyeyi mwana uja mwina amasata khani machipisi khani chani ndiye ndikuza ndi mulandu umene mwauputa apa ndikupita kwawo ndikaonene ndi makolo ake chifukwa nkhani ikhoza kukhala nkhani yovuta ivuta kumene chifukwa alamutira kunamize ni ni mwana azingonena pena paliponse ine ndili mimba andipasa ndaling'aning'ani ine ndili mimba amachana ni Mungu wamkulu mukauzenso kuti si mimba yokhayo samanene zimenezo samanene zimenezo kuti osamakulu bwana inatokumani mkamukana anachita kundikakamira akaukakamire ninuyo ngati nda akaukakamire ninuyo ngati nda iniyo manyezi muliba wankulukulu ngati niyo mwana wang'onong'ono ngati amene uja ndithu mpalili upo ndipo kumalolera kuchosa malaya mwana wang'onong'ono ngati malayaso nnachosa oo koma mmata nangozindikira 2000 tupasi oo anaikwesa nda kaya oo tiye pamene papanji sikugwa pamene pamene mwayima pa sikugwa bwa tionana nyumba momwemo. Iya ndikukhupira zoti mumasangala kuona semene la ching'aning'ani la mbuyomu kumasekako kumachotsa nkhawa kumuona kuti pa program osangalatsa pano pa Mibawa Television ninganiso ine pano mabwera pano kukutengani mbuyo kuti muone kuti mbuyomu munali zotani. Ndikuona nthawi apa ish ikupita kumalechereche nthawi sili mbali yanga zinthu zokoma zikamachitika nthawi iso imachita njiro siyedwa kutha. Bwanji timalize program yathu yationenso ndikuonanso program ine ya ulakatuli pompano pa Mibawa Television mbuyo munzathu Aida Mwambazi anacheza ndithu ndi Rafael Sitima mulakatuli ndithu odziwika bwino. Tikakuona ni chonje timakhala ona ndakatuli inenso ndikakuona ndi chonje ndimamva kuzoza ndithu azimaona azimoyera kuyendera ndithu ndimasangalala kutera kwa Malawi kumene kwangodziwa chala changa ali amene wafika nyamata wa ndakatulo nyamata wa chala changa amene amaziwira iwo ndithu simungwala ndi ndika chala changa komwe amene wa ungoyesera ti Malawi ni tiwiri titatu akumbutsire ndidapusa ndidakulakwira chala changa. Pokuvika muinki ati kufuna kugula ufulu, kufuna kugula mtendere. Andale amabungwe ndi amipingo atandinyenga kuti nkavote ine osaziwa kuti kuninyengerera konse kucha anthu akudali kufuna kukwanirisa zofuna zawo kungwalawisa. Mwalawitsadi kuti kwakumbukira ena analoweza amapitiriza angodziwa kuti ndi sitimadi funa sakhulupirira. Ayi akhulupirira mawu awiri okufanana amene mumalakatulira ziwiri okufanananso. Ndithu tibwere makamaka kunkhani yokhudzana ndi ntchito yako imene yayamba miyezi yambuyo omwe imene ukumabweretsa woyimba osiyanasiyana mndakatulo zako. Chimene unachiganiza unachilingalira mmutu mwako ndi chani? Ndinalingalira kuti panopa ndijambule ndakatulo zatsopano kusiyana ndi mene mapangira poyamba kuti mwina poyamba kamajambula ndakatulo mangotha kutenga nyimbo ya woyimba kuti anayimba kale opandanso permission kupanga timati background nyimbo ija imamveka pasi mu ndakatulo. Ndiye panopa naona kuti project imene ikupanga yatsopano nyimbo zonse zimene zikhalemo zimene tinene kuti ngati ma background nyimbo zomveka mwapasipasi ndichite involve woyimba. Chimene chinapanga siku nake naika na video ya ndakatulo yanga pa Instagram yanga. Nditayika video imeneja patangotha 24 hours inapeza kuti video ijena anachosa pa Instagram paja. Ndi analemba kuti tayichosa video chifukwa kuti nyimbo imene mwagwirisa ntchito ngati background mu ndakatuloyi mwapanga opanda permission. Ndiyene zinandichitisa manyazi kodi zinthu zitimangopanga chipangepange mwachimbulimbuli. Ndena anati chabwino ndikamapanga ma project yanga ndiye kuti nyimbo ndizigwirizana ndi oyimba ndiye zimene ndapanga mu project imene ndikupanga panopa. Project yako chiyambireni mwina wapanga involve anthu oyimba angati komanso mwina target yako ndimotani? Okay, ndapanga involve oyimba 10. Ndi album imene ndi DVD ndakatulo zoonera komanso CD zomvera mmene muli ndakatulo 10. Ndakatulo 10 zimene ndachita involve oyimbaso 10. Oyimba 10 ndakatulo 10. Ndakatulo ina iliyonse ndikayilemba kumana ndi oyimba amene ndagwirizana naye kuti achite background ya ndakatulo imeneja ine ndikuyira katula iye ndikuyimvera bwinobwino ndikumva concept imene ili mu ndakatulo ndi ndakatulo ikukamba zotere ndiye uja akupita ku studio woyimba uja kupeka nyimbo yogwirizana ndi ndakatulo ija kukayimba nyimbo ku studio. Akayimba nyimbo ku studio tikutenga nyimbo ija kuyipanga background ya ndakatulo zimene ndikupanga. Ndiye woyimba uja tikumasainira contract ndikumulipira ndalama zimene wandichaja ndikulipiranso ku studio imene akajambule nyimbo then tipange ndakatulo ija bwinobwino zimene ndikupanga. Ndiye kumapita ukajambulaso video yoyimba ujaso ndikumutenga kugwira nayenso ntchito mu video muja kusonyeza kuti ndakatulo zako zonse iwe ndamene uli responsible amene ndamene kumangirira china chilichonse ndamene kupanga chilichonse ndikupanga ndineyo ngati oyimbayo ndikumulipira ndineyo chifukwa oyimba usikuti ndikungwatola ndizovuta asisingatheke kaya chifukwa oyimba amene ndikuchita involve ndi oyimba kuti anthu amadziwa kwambiri m'Malawi muno ndiye singatheke kuti amwene ata sizosatheka andichaja ndalama zambirimbiri ndalama zambirimbiri ndiye akandichaja ndikumulipira ndalama yake ndikukalipira ku studio ya nyimbo studio akayimba nyimbo tipange zimene zozo basi tilwese ndakatulo zachoncho zimene tikupanga ndithuru. Ungolitchulirako mina oyimba amene wangu wamanga involve mu ndakatulo zako chiyambire ni chikhazikitseni makamaka project yako. Ndapanga oyimba ngati pali Blaze ndapanga naye Blaze ndapanga naye ndakatulo ziwiri imodzi sanaoneke koma imodzi waonekamo ndapanga ndi Nesi ndapanga ndi nyamata uyu amene sopano wavuta ndakatulo yake kuti ndizasangala mati Rashire ndapanga Rashire ndapanga ndi Smax ndapanga ndi Original Passenger ndapanga ndi Levitico ndapanganso ndi woyimba uyu wa uzimu ndimati King James Phiri pali ndakatulo ina imene kuti pemphero ya uzimu imene King James Phiri komanso ndapanganso ndi Skefa Chimoto zimene zizi ndiye pali oyimba ndithu amene ndiokwana 10 komanso paliso oyimba ena amati Kasimu Ibrahimu ena amati Strongingo nyamata uja anayimba Ikonda Yu Ikonda Yu amene uja ndiye ndithu ndi zimene tikupanga ndithu. Mwina tibwere nkhani yokhudzana ndi turnout kapena kuti response kuchokera kwa Amalawi mwina yakhala motani kuchokera mmene unachikhazikisira mpaka na tsiku la lero? Chinthuchi Amalawi achilandira kwambiri chifukwa ngasi Amalawi ena samayembekeza kapena amaona kuti zosatheka kutero. Kamene ena so akuchiona chachilendo. Ndiye anthu achilandira kwambiri. Anthu akuchilandira osati masewera, ndisaname. Ndithutu. Tibwere ku video yako imene makamaka video imene wangoitulutsa kumene yokhuza ndi Blaze, wana zoti watulutsa wampanga evolve mu ndakatulo ziwiri. Pali ndakatulo ina imene so yavuta kwambiri Malawi, inonso chikondi chanene. Chikondi ndithu panopa ndakatulo zimene ndapanga 10 izo, chifukwa mmene ndimapanga project, malingaliro oti chinthu ichi tichipanga launch, kupanga launch kuti kuzabwera anthu, kupanga launch ku Lilongwe, ku Mzuzu, Blantyre, kuzomba, ndiye malinga ndi kunjaku kumene kulili nkhani ya COVID, tonse tikuziwa, eh? Ndiye naona kuti project ngakhale ndapanga, tisangoyikhazika, sitiziwa kuti COVID azatha liti. Komabe ndizipakulamo kuti Amalawi, kuwapasa kuti Amalawi aone kuti zikukhala bwanji. Ndiye apa pali video ina imene kuti chanene pa mchikondi, kapena ndakatulo imene kuti chanene pa mchikondi, imene panopa ndayipanga kuti ndiapasire kaye Amalawi kuti aziseweresa kaye kukulumunya mkamwamu, akudikira project imene yayikulu imene ikubwera. Amene akuchimva mumtima azigula mavidiyo anga, kapena video imene ndatulusa imene ndikuona ndikugulisa, mugula. Komanso pali achinyamata amene mmene mwafotokozera amakhala ndi chidwi chofuna kukhala alakatuli. Choyamba sukulu imafunika, alimbikire kwambiri maphunziro. Luso limakoma ndi maphunziro. Alimbikire maphunziro kuti azakhale ndi luso labwino. Mwina usanapite pasogolo, usanapitirize, ambiri amadandaula achichepere amaopa kukufikirana anthu akuluakulu, ati mumavuta kwambiri, mukapita mubva ndili busy chani. Si Mwina choncho. kungowalimbikisa asabwerere mbuyo. Asamabwerere mbuyo. China chilichonse chimafuna munthu ukhale ndi khama iweyo. Aliyense amene amapanga chinthu amafika kuti wadusa wakumatsi, amangodusa munthu mwayi. Inunso munadusa mzokhoma. Ayi, kwambiri kufotokozana simungamvese. Anthu amaona kuti munadusa mofewa, nafe sitili. Ayi, amene amandidziwa bwino. Achala changa mazoti achala changa anangoyenda mofewa. Amene amandidziwa bwino amadziwa kuti takumana ndi zikhomo. Ndiyeno nkhani alimbikire achinyamatawo sukulu imene ndafotokozera kale, luso lonso kumalimbikira, izafika nthawi kuti zizayamba kuyenda bwinobwino. Kuyikapo mtima, kumamvesera achiyamba kale pa ulakatuli, amalakatula bwanji. Tili ndi anthu achina Gospel Kazako, achina Okomatani Malunga, achina Laurentina Malaka, achina Sylvester Kalizang'oma, achina Njonjonjo, achina Nyamaliki Tinthu Watiwa, achina Hadison Chamaswa, Joseph Madzedze. Kumamvera amenewa amalakatula bwanji, kumatengera chisanzo ngati chimenecho chokwala achina Robert Chiwamba, amalakatula bwanji, kumatengera zimenezozo, kumaona kuti apanga bwanji. China, asakopere luso la malakatulidwe mmene akulakata munthu wina kuti anatchuka kale, sapindula kanthu. Koma angoona kuti akulakatula bwanji, ndiwo aja abwere chasopano. Kodi zimampanga affect bwanji mlakatuli woti wangoyamba kumene kuti azinena kuti ine ndimasilira sitima, nkumalakatulaso ngati sitima imeneyi? Kusilira sikulakwika. Nkumalakatula ngati. Kusilira sikulakwika, amusilire sitima, koma asalakatule ngati sitima. Angoona kuti kodi sitima amapanga bwanji, ineyo ndizipangaso bwanji. Zimafunika zachonchozo. Ndithutu, nde zinthu zake zimenezozo chemwe. Ulakatuli pa Mibawa ndi Aida Mwambazi, kucheza ndi Rafael Sitima. Ndikukhulupirira zoti mwasangalala kuonanso program imene ya ulakatuli. Pamene panso mmene anenera muja kuti yayi, nthawi sili mbali yathu, mpamalechereche pa programu yathu yalero yationenso. Tikamana kuti pano mapulogalamu osangalatsa, okudziwitsani, okuphunzitsani, tili nawo ndithu ambiri. Ndikukhulupirira zoti kumene konso mati kuvomerezera nani kuti mapulogalamu kuti ndi alipodi osangalatsa, ophunzitsa komanso okudziwitsani. Ine Yankho Kachingwe, ndikukhulupirira zoti mudzakhalanso omwepo sabata yamawa, tidzaonenso limodzi mapulogalamu osiyanasiyana amene m'mbuyomu anaonetsedwa ndithu pompano pa Mibawa Television. Bye bye.